Reginald ikkagi need hooajad, mis ta Eestis on olnud, on olnud igati korralikult üle pall ära vallas. Kambjan oleme esimene! Ei! Ja kas sa ei neeles käed vahele seal? Kui siis oli tõeliselt tugeva ja super sooritusega tegemist Telesi puhul või oli see pall tabas posti, et nii kiiresti käis see? Jäi sinna kaitsete jalga pall pidama, kukkus Proosale jala peale, too veel ühe puutega vajutas, aga kas sai tõesti Teeles väga hästi käe vahele sinna? No igal juhul üks hoo ja paremaid tõrjeid, kui see oli nüüd tõrje, Rauno Sappinen läheb andma olukorra järgset nurga lööki, aga jah, viienda mänguminuti lõpus tekkis juba Floral ikka väga.